and angels up in the clouds are jealous, know what we found. So it's extraordinary. You got me kissing the ground, ground sanctuary. Try to be with your touch, oh Lord, turn me to dust. Bata Živojinović, neverovatna životna priča najveće filmske legende Jugoslavije. Bio je lice koje je obeležilo više od 300 filmova. Njegov glas, pogled i harizma ostali su zauvek deo istorije domaće kinematografije. Ali da li znate kako je zapravo počeo njegov put do slave? Tokom 70-ih godina Bata postaje simbol partizanskog filma. Publika ga pamti po snažnim ulogama u kojima je igrao hrabre i odlučne junake. Da li ste znali? Snimio je više od 300 filmova i televizijskih ostvarenja. Bio je jedan od najpoznatijih glumaca u Kini zahvaljujući filmu Walter brani Sarajevo. Njegove replike i danas se citiraju širom Balkana. Glumio je skoro 5 decenija. Sarađivao je sa najvećim jugoslovenskim rediteljima. Njegova pojava na platnu bila je dovoljna da bioskopi budu puni. Ako želite još zanimljivih priča o legendama domaćeg filma, pretplatite se na kanal. U sledećem videu otkrivamo život još jedne velike filmske zvezde.